Croeso I sesiwn hanes uwchgyfrannol uned 1. Ymddiheuriadau bod ni wedi goffa swapio wythnos diwetha chi yn astudio uned 2 a wythnos yma ni'n astudio uned 1. Felly, wnawn ni clatio bant cyn gyntaf y ffosib. Cofiwch gofyn unrhyw gwestiynau I Mr Rumble wrth I ni fynd yn blaen, a wedyn wnawn ni cyfeirio at ceisio ateb nhw ar ddiwedd y sesiwn. So beth yw pwrpas y sesiynau yma? Na, mae yn anodd, dyw e ddim fel sesiynau adolygu sydd gyda chi yn yr ysgol. So be ni'n mynd I ffocysu arni yn ystod y sesiynau yma ydy adalw, sef gair eitha posh am adolygu, ond gallu adeiladu ar y adolygu hynny a cofio nôl a edrych ar y perthynas rhwng gwahanol testunau. So techneg adolygu ar gyfer yr arholiad a dealltwriaeth dwys. Dyna'r gwahaniaeth bys ni'n dweud rhwng blwyddyn 11 I chi llynedd a'r naid mawr yna sydd gyda chi blwyddyn 12 yma nawr ydy'r dealltwriaeth dwys yna, bod chi wir yn deall yr hyn I chi yn astudio a bod chi'n gallu gwerthuso a edrych ar y gwahanol elfennau o'r cwrs. Techneg arholiad wrth gwrs mor bwysig. Nawr, fi wedi gweld yn y gorffennol pobl sy'n cofio ac yn deall popeth am ryw gyfnod hanesyddol, a os na bod nhw yn deall y techneg arholiad, dyn nhw ddim yn mynd I cael y marciau. Ac yn aml iawn ti'n gweld cwestiwn arholiad falle am polisi economaidd Harri'r Seithfed, a mae pobl yn mynd I panic mode, a maen nhw'n sgwennu popeth maen nhw'n gwybod am polisi economaidd Harri'r Seithfed, a maen nhw'n nghofio'r techneg arholiad yna. So ni wir yn mynd I drilio'r techneg arholiad yma gymaint o phosib yn y sesiwn yma mwyn I chi sicrhau bod chi'n gallu cael mynediad at y bandiau uwch sy'n rhoi'r graddau uwch I chi. Felly, dealltwriaeth yn meini prawfllwyddiant, gallu adnabod prif elfennau'r cwestiwn arholiad. A wedyn ymarfer, mor syml hynny, po fwyaf I chi'n ymarfer gyda cwestiwn arholiad, po fwyaf I chi'n mynd I mewn i'r arholiad, yn gwybod mwy na lai beth sy'n mynd I godi'r arholiad, chi'n gwybod beth yw strwythur y cwestiwn ac yn y blaen, ac felly fyddwch chi yn eitha hyderus, fydd y panic mode yna sy'n eich cyrraedd chi yn yr arholiad ddim yn amlygu. Felly, yn yr uned yma, fel o'n i'n sôn, camgymeriad mwyaf mae pobl yn neud yw maen nhw'n gweld rhannau'r cwestiwn a maen nhw jyst yn sgwennu popeth maen nhw'n gwybod am y cwestiwn yna o ran gwybodaeth. Nawr, mae hwnna falle yn rhywbeth mwy byswn ni'n gofyn I chi wneud yn tygau, ond yn amlwg mae'r naid o blwyddyn 11 I 12 yn naid eitha mawr ac yn anffodus iawn I chi wedi colli cryn dipyn o ysgol o ran eich gwersi gwyneb yn wyneb. Felly mae angen I ni rili ffocysu ar sut mae llwyddo yn y cwestiwn yma. Felly'r cysyniad allweddol, mae wastad yn gofyn I chi, mae'r cwestiwn yn gofyn I chi, a fyddwn ni'n edrych ar gwahanol elfennau o cwestiwn, pan bod rhywbeth yn arwydd y cawl, pan bod rhywbeth yn bwysig neu'n ddylanwadol, a I chi allu naill ai cytuno gyda'r cwestiwn, neu chi anghytuno gyda'r cwestiwn, ond I gallu pwyso a mesur y gwahanol elfennau bysa falle yn arwain at llwyddiant y brenin neu pa mor ddylanwadol oedden nhw ac yn y blaen. So ni'n dadansoddi a gwerthuso yn yr uned yma, ni ddim yn disgrifio. Nawr wrth gwrs mae angen I chi ddangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod a'r gwahanol testunau, ond mae rhaid I chi I ffocysu ar y ffaith bod chi ddim yn disgrifio, chi ddim yn cyflwyno popeth I chi'n gwybod am y cwestiwn, chi yn pwyso a mesur a chi'n dadansoddi a gwerthuso. Nawr y cwyn fi'n cael fel arfer wrth disgyblion yn fy nosbarthiadau I ydy maen nhw'n teimlo bod nhw'n ailadrodd pethau dipyn mwyn gallu trafod y cysyniad allweddol a pwyso mesur o hyd. Felly, fan hyn fi wedi rhoi geirfa I chi allu graddio'r cysyniad allweddol, So bod chi ddim yn teimlo, yn amlwg, os mae'r cwestiwn yn gofyn pa mor bwysig neu dylanwadol o rhywbeth, mae rhaid chi ddefnyddio'r gair yna'n aml, ond mae yna falle eirfa allwch chi ddefnyddio fan hyn mwyn sicrhau bod chi falle ddim yn ailadrodd, bod chi ddim yn teimlo bod chi'n ailadrodd trwy'r amser. Enwedig falle disgyblion sy'n yn anelu at y bandiau top, chi'n teimlo, os fi'n gweud y gair pwysig trwy'r amser, mae hwn yn edrych yn eitha syml. A cofiwch, ni'n edrych yn un traethawd cyflawn, felly mae gallu defnyddio gwahanol cwestiynau yn lle'r cysyniad allweddol yn eitha pwysig. Felly mae gen I pwysigrwydd fan hyn, newid, effaith, trobwynt, chwyldroadol, revolutionary, tymor byr, tymor hir, so falle gweud oedd rhywbeth yn bwysig yn tymor byr, ond yn un bwysig yn y tymor hir, goblygiadau, pellgyrhaeddol, dylanwad, carreg filltir, canlyniadau, sylweddol ac ymatebion. Nawr, yn amlwg gewch chi gopi o'r sleid o'r cyflwyniad yma, ond mae croeso chi ni screenshot cyflym os ych chi eisiau cael gafel ar y geirfa yma yn gogloi. Nawr, yn amlwg bydd pob un o'r geirfa yma ddim yn
ddim yn gallu cael ei ddefnyddio i pob un cwestiwn, ond yn bendant mae'n rhoi amrywiaeth i chi fan hyn. Okay? Felly, dyma cwestiwn i chi, okay? Nawr, fi wastad yn dweud y disgyblion fi, i ysgoi y panic yna pan chi yn eistedd yn yr arholiad, mae modd edrych ar yr 1, 2, 3 elfen yma o'r cwestiwn, okay? So mae wastad yn rhoi testyn i chi, gewch chi wastad cysyniad allweddol a gewch chi wastad cyfnod hanesyddol. Nawr, weithiau maen nhw'n neis, weithiau nhw'n dweud, bys ni'n meddwl bod rhan fwyaf ohonoch chi yn studio cyfnod y tuduriaid, a weithiau maen nhw'n neis, weithiau nhw'n dweud yn ystod teyrnasiad Harri'r Wythfed, enghraifft. Weithiau maen nhw bach mwy gyfrwys a maen nhw'n rhoi'r dyddiadau i chi, ac felly, bod ni ddim yn ffocysu yn ormodol ar y cynnwys o ran y dyddiadau ac yn y blaen, mae yn rili bwysig i wybod y prif ddyddiadau mwyn i chi allu ddweud, dyma cyfnod Harri'r Seithfed a Harri'r Wythfed, so dyna'r unig cyfnod fi'n mynd i drafod o fewn y cwestiwn, neu dyma ydi cyfnod Edward a Mary ac yn y blaen. So yn yr achlysur yma, mae'n rhoi 1945, o'n i'n gwybod bod 1945 yn flwyddyn pwysig iawn o ran yr Ail Ryfel Byd, i 1980. So chi'n gwybod bod o fewn y cyfnod yma, a ni'n anelu, a eto ni ddim eisiau rhoi gormod o bwysau yn chi fan hyn o ran panic arholiad, ond ni'n anelu i ceisio sicrhau bod ni'n trafod y cyfnod cyfan, okay? Bysa fe'n ateb eitha gwan bysa ni'n dadlau, petai chi ond yn sôn am y 40au, 50au dwedwch. Ni eisiau trawstoriad, chi eisiau dangos i'r arholwr, fi'n gwybod, fi'n ymwybodol am y cyfnod cyfan a bod chi'n dangos y trawstoriad yna o'r cyfnod cyfan. Okay? Yn yr un modd, ni ddim eisiau bod chi jyst yn sôn am y 40au a'r 80au, chi angen siarad am y cyfnod cyfan. Okay? So chi yn adnabod yr elfennau yma'r cwestiwn, ac wedyn yn y bôn, chi yn barod i fynd. Os gyda chi'r 3 elfen yma, chi'n barod i fynd. Okay? So ni'n mynd i ymarfer ychydig, okay, ar eich gallu chi i gallu adnabod y testyn, y cysyniad allweddol a'r cyfnod hanesyddol. Nawr, bydd i wastad yn annog fy nisgyblion i wneud ydy tanlinellu mewn lliwiau gwahanol os yn bosib y testyn, y cysyniad allweddol a'r cyfnod hanesyddol mwyn pan i chi'n cyfeirio nôl at y cwestiwn wrth i chi sgwennu'r cwestiwn bod chi'n gallu adnabod nhw'n eitha cloi heb goffod mynd nôl a sganio'r cwestiwn a goffod pigo nhw mas trwy'r amser. Felly, beth sy'n ni'n licio i chi wneud, fi'n siŵr bod gyda chi papur adre, neu os gyda chi ffôn eich adres na bod gyda chi papur. I ba raddau y gellir dweud mae'r pandemig, so dim cwestiwn arholiad i unrhyw test, i unrhyw pwnc penodol yw hwn, achos fi'n ymwybodol bod nifer o bobl yn astudio pethau gwahanol, so fi'n rhoi yn eitha cyfoes i chi fan hyn. I ba raddau y gellir dweud mae pandemig Covid-19 a gafodd y dylanwad fwyaf ar fywydau pobl Cymru a Lloegr yn y cyfnod o 2010 i 2020. So, testyn, chi'n gallu adnabod y testyn, cysyniad allweddol, chi angen gallu adnabod y cysyniad allweddol, a wedyn y cyfnod hanesyddol. So, na roi chydig o funudau i chi, fy ati, i sgwennu lawr na lle ar eich ffôn chi, neu ar darn o bapur, beth yw'r testyn, beth yw'r cysyniad allweddol, a beth yw'r cyfnod hanesyddol. Okay, gobeithio bod hwnna'n ddigon o amser. Un eitha hawdd oedd hwn, so'r testyn yn amlwg yw'r pandemig Covid-19, y cysyniad allweddol, a dyma'r un mae disgyblion weithiau yn colli yn llwyr, yw dylanwad fwyaf, influence, ar fywydau pobl Cymru a Lloegr, a wedyn y cyfnod hanesyddol wrth gwrs ydy'r dyddiadau ar y diwedd. So mae'n hawdd iawn i chi fynd ati i'r cwestiwn arholiad, tanlinellu'r elfennau yma o'r cwestiwn, a mae'n rhoi rhyw fath o ffocws i chi fynd ati i ddechrau ateb y cwestiwn. Un cyfoes arall fan hyn i chi jyst i ymarfer. Mae'n bwysig iawn bod ni'n dechrau yn eitha sylfaenol, achos fi'n ymwybodol bod rai pobl falle sy'n yn rhan o'r sesiwn yma wedi colli llwyth ysgol o ran gwersi byw, a rhai falle wedi colli llai. Felly ni'n mynd i ddechrau reit ar yr elfen sylfaenol ac adeiladu'r sgiliau ni fyny mwyn gallu llwyddo yn yr uned yma. So i ba raddau y gellir dweud mae defnydd Trump o Twitter oedd y strategaeth mwyaf effeithiol mwyn ennill yr etholiad yn 2016. So yn yr un modd, testyn, cysyniad allweddol a cyfnod hanesyddol. So unwaith eto, yn yr ychydig o funudau chi i fynd ati i gallu adnabod y testyn,
y cysyniad allweddol a y cyfnod hanesyddol. Neu'r cyfnod, felly yn hanesyddol cweit eto. So unwaith eto, defnydd Trump o Twitter yw'r testyn, strategaeth mwyaf effeithiol, so dyna beth ni'n disgwyl i chi i drafod a gwerthuso, ac wedyn yn amlwg y cyfnod hanesyddol di 2016. So mae'n gwbl o enghreifftiau cyfoes i chi fan hyn, a ni'n gobeithio mynd trwy rein yn eitha cloi mwyn i ni allu orffen y sesiwn cyfan. Ond ai penderfyniadau'r dyfarnwr oedd yn bennaf gyfrifol ym Lwyddiant Cymru yn erbyn Lloegr ym Mhencampwriaeth y Chwe Gwlad yn 2021, sef y gêm penwythnos cyn diwetha. I ba raddau gellir dadlau mai diffyg profi oedd methiant mwyaf y Llywodraeth wrth ddelio gyda'r pandemig Covid-19 rhwng 2019 a 2021, a arweinyddiaeth gwael oedd yn bennaf gyfrifol am holl farwolaethau yn y Rhyfel Byd Cyntaf, trafodwch. So beth sydd gyda chi fan hyn ydy, o ran y cwestiynau hun, mae rhain yn cwestiynau cyn gwestiynau'r holiad, a fi jyst i newid y testyn i fod yn rhywbeth cyfoes, ond dyma sut fydden nhw'n ymddangos ar eich papur yr holiad chi. So, falle gawch chi gwestiwn gyda ai rhywbeth oedd yn bennaf gyfrifol. Mae Cybac yn rili hoffi i ba raddau, mae lot o'r cwestiynau yn y cyn papurau yn dechrau gyda i ba raddau. A weithiau, i'r trydydd un, gawch chi datganiad a gofyn i chi drafod y datganiad yna. So unwaith eto, jyst yn rili gloi, nodwch lawr yn rili gyflym, cwestiwn 1, beth yw'r testyn, beth yw'r cysyniad allweddol a beth yw'r cyfnod hanesyddol, a'r un modd gyda cwestiwn 2 a 3. So yn amlwg, mae rhain yn eitha amlwg, so na i fynd os yr atebion yn goglai. Penderfyniadau'r dyfarnwr, yw'r testyn, bennaf gyfrifol yw'r cysyniad allweddol ac wedyn yn amlwg y cyfnod hanesyddol neu'r cyfnod ydy 2021. I ba raddau gellir dadlau mai diffyg profi oedd y methiant mwyaf y Llywodraeth o ddelio gyda'r pandemig, diffyg profi yn amlwg yw'r testyn, methiant mwyaf yw'r cysyniad allweddol a wedyn cyfnod hanesyddol yn amlwg fyna 2019 i 2021. A wedyn arweinyddiaeth gwael oedd yn bennaf gyfrifol am holl farwolaethau yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Mae hwn ychydig yn wahanol achos does dim dyddiadau fan hyn. So arweinyddiaeth gwael ydy'r testyn, bennaf gyfrifol ydy'r cysyniad allweddol, a wedyn yn amlwg Rhyfel Byd Cyntaf ydy'r cyfnod hanesyddol. So mae angen bod chi'n dangos wedyn yr arholwr bod chi'n deall beth oedd y cyfnod y Rhyfel Byd Cyntaf, a fi'n siŵr bod pob un sy'n astudio lefel A hanes yn gwybod beth yw dyddiadau'r Rhyfel Byd Cyntaf. So mae hwnna'n eitha hawdd i chi fan hyn. Nawr wedyn, be fi wedi mynd ati i wneud ydy cael gafel ar cwpl o cyn papurau, edrych ar y cwestiwn yna. Mae rhain yn drawstoriad o'r holl unedau sy'n cael ei ddysgu o fewn uned 1. Felly fi'n gobeithio bod pawb, i bob un ohonoch chi, bod chi'n gallu adnabod o leiaf un cwestiwn mwyn gallu mynd ati i adnabod y testyn, y cysyniad allweddol a y cyfnod hanesyddol. Nawr, eni trwy rhain yn gyflym. So i ba raddau rydych chi'n cytuno bod Llywodraethau'r cyfnod o 1916 i 1939 wedi llwyddo ar y cyfan i ddelio â'r sialensau cymdeithasol oedd yn ei gwynebu. So yn yr un modd, ni'n licio chi nodi lawr, hyd yn oed chi ddim yn astudio'r cyfnod yma, fe gallwch chi ddal adnabod y testyn, y cysyniad allweddol a'r cyfnod hanesyddol i'r cwestiwn yma. Sim ots, fel mae'r enghreifftiau cyfoes wedi dangos, sim ots mewn gwirionedd os chi'n astudio'r pwnc neu beidio, mae dal modd i chi adnabod y cysyniadau allweddol. So ewn ni jyst trwy'r cysyniadau allweddol yn gyflym. So yr un cyntaf, i ba raddau rydych chi'n cytuno bod Llywodraethau'r cyfnod wedi llwyddo ar y cyfan i ddelio â'r sialensau cymdeithasol oedd yn ei wynebu. So yn amlwg fan hyn, ni'n trafod llwyddiant. So dyna beth chi angen fod yn edrych, llwyddo ar y cyfan. Cwestiwn rhif 2,
I ba raddau rydych chi'n cytuno mae cwynion crefyddol oedd yn bennaf gyfrifol am achosi'r gwrthryfeloedd yn y cyfnod yn 1536 i 1554? Okay, so bennaf gyfrifol yn amlwg fyna. I ba raddau rydych chi'n cytuno mae'r diffygion yn y system etholiadol oedd yn bennaf gyfrifol am y galwadau ar ddiwygio'r Senedd yn y cyfnod 1793 i 1832, so etaf yn bennaf gyfrifol. Okay, mostly responsible. Okay, dyna beth chi yn trafod fyna. I ba raddau gellir dweud mae terfysgoedd Beca oedd y mudiad protest mwyaf effeithiol y bobl yn y cyfnod 1830 a 1848. Okay, yn ein amlwg fyna mwyaf effeithiol. Ac yn ola, i ba raddau gellir dweud mae cyflwyno'r gig yr NHS a gafodd yr effaith fwyaf ar fywydau pobl Cymru a Lloegr yn y cyfnod 1945 i 1980. Ni wedi ymweld â'r cwestiwn yma o'r blaen, a ni'n gwybod y effaith fwyaf ydy'r cysyniad allweddol. Nawr, y tip bach i chi, a falle bod rai ohonych chi'n meddwl bod y tip yma yn eitha hurt, falle bod rai ohonych chi'n meddwl bod y tip yma yn hollol genius. Okay, oedd yn gweithio i fi pan o'n i'n gorfod ateb cwestiwn tebyg i hwn amser maith yn ôl pan o'n i'n astudio hanes lefel A. Oedd athro fi yn Gyfyrddin, oedd e'n dweithio ni i bob tro chi'n gweld cysyniad allweddol, oedd angen chi sgwennu'r cysyniad allweddol ar eich llaw chi. Okay, a falle bod chi'n meddwl pam. Okay, wrth i chi sgwennu y traethawd, fyddwch chi'n gweld y cysyniad allweddol yna ar eich llaw chi trwy'r amser, a fydd hwn yn atgoffa chi gyfeirio nôl at y cysyniad allweddol, yn hytrach na bod chi'n falle mynd off-piste fel petai a jyst cyflwyno lot o wybodaeth, oedd yn atgoffa chi i werthuso dadansoddiad nôl at y cysyniad allweddol. Fi wedi darllen yn y gorffennol, wrth disgyblion yn fy ysgol i, a enghreifftiau wrth Cybac, traethodau hollol ffantastig yn y gorffennol, llawn gwybodaeth, llawn manylder, llawn dyddiadau, ond heb sôn am y cysyniad allweddol o gwbl. Yn amlwg disgyblion galluog iawn, jyst wedi panico yn yr arholiad, jyst wedi llwyr anghofio cyfeirio at y cysyniad allweddol. Dwi hefyd wedi darllen traethodau eto, manwl iawn, llawn dyddiadau, llawn ffeithiau ac yn y blaen, sy'n sôn am y cysyniad allweddol reit ar y ddechrau y traethawd ac yn y paragraff clo. Okay, eto dyw hwnna ddim yn ddigon. Os ych chi'n gwerthuso dadansoddi rhywbeth, mae rhaid bod hwnna'n digwydd trwy gydol y traethawd a bod chi'n plethu hwnna mewn i'r traethawd. Okay, bod e ddim yn tick the box yn y paragraff cyntaf yn y paragraff ola, neith hwnna ddim rhoi mynediad i chi i'r bandiau top o gwbl. Neith e cwtogi chi ar ryw bandiau penodol wedyn a ddim gael i chi i gyflawni'ch potensial chi. Felly mae'n bwysig i gyfeirio at y cysyniad allweddol trwy gydol y traethawd, okay, a bod chi'n pwyso mesur ac yn dadansoddi ac yn gwerthuso trwy gydol y traethawd yn hytrach na bod chi'n neud e jyst ar y dechrau neu jyst ar y diwedd. Neu un problem arall mae rai disgyblion yn neud, maen nhw jyst yn neud y brawddau cyntaf pob paragraff neu brawddau clo pob paragraff. Triwch bod ychydig yn fwy soffistigedig yn y ffordd i chi'n trafod pethau. Yr un tip arall neu roi i chi yw sicrhau bod chi'n cofio bod traethawd yn un ateb cyflawn. Okay. Nawr te, wrth gwrs, chi ddim falle wedi cael amser i ymarfer y cwestiynau traethawd TGAU blwyddyn diwetha, ac felly, falle bod chi ddim wedi gallu mireinio eich sgiliau chi o allu ateb traethawd gymaint a bydde disgyblion yn y gorffennol wedi gallu wneud, a maen nhw'n gallu adeiladu ar hyn yn eitha da yn blwyddyn 12. Okay, so mae rhaid chi wneud yn siŵr bod chi'n meddwl bod y traethawd yn un traethawd cyflawn, ni ddim eisiau bod chi yn dweud ar y dechrau, so os ni'n edrych ar cwestiwn rhif 5, bod chi'n dweud taw'r NHS oedd wedi cael yr effaith fwyaf, bod chi'n dweud hwnna trwy gydol y traethawd, a wedyn yn y paragraff ola chi'n meddwl, o nage, rhywbeth arall sy'n fwyaf effeithiol, a bod chi'n dweud, wedi edrych ar hon, fi wedi newid fy meddwl, a dwi'n meddwl hyn yw e. Mae rhaid chi i cyflwyno'r traethawd fel un cwestiwn cyflawn, a mae hynny yn bwysig iawn. Okay, so mae'r atebion fyna i chi. Nawr, gyda'r cynllun marcio, okay, hyn mae Cybac yn dweithio ni fel athrawon pan ni'n cyflwyno ac yn dysgu yr uned yma, o ran gallu cael mynediad i'r bandiau uwch ydy, mae'r ymateb yn canolbwyntio'n llawn ar yr union gysyniad allweddol yn y cwestiwn ac ysodwyd yn ymdrin gyda'r holl gyfnod dan sylw. Ni wedi trafod hwnna'n barod bod chi fod yn nelu at trafod yr holl gyfnod.
Mae'n cynnig trafodaeth clir argyhoeddiadol am y prif ddatblygiadau cynllunio barn. Mae hwnna'n bwysig bod chi'n mynegu barn a bod chi bron iawn yn eistedd yn yr arholiad yn meddwl swydd fi ydi perswadio'r arholwr taw fi sy'n gywir. Fi wir yn meddwl ta'r NHS oedd wedi cael yr effaith fwyaf ar fywydau pobl Cymru a Lloegr. Bod chi'n perswadio'r arholwr, na fi sy'n gywir, a bod chi yn trafod hwn trwy gydol y traethawd, a bod chi'n defnyddio lot o iaith berswad mewn gwirionedd mwyn perswadio yr arholwr. Felly, y prif ffocws ydy, llunio barn wedi chyflawni mewn traethawd eglur a chwbl gydlynol. Dyna lle ni'n sôn am bod y traethawd yn un ateb cyflawn yn hytrach na paragraffau ar wahân. O cysyniad allweddol i fi, i ddysgu chi, achos bod nhw'n rhywbeth eitha newydd i chi blwyddyn 12, y cysyniad allweddol ydy'r peth fwyaf pwysig. Os na bod chi yn trafod hynny, fe newch chi chael yn anodd i cael mynediad at y graddau uwch. Graddio'r cysyniad allweddol, nawr wrth i ni edrych ar i gadw gyda yr NHS gan dyna'r cwestiwn ola, mae lot o disgyblion yn gallu gweud oedd yn effeithiol, oedd yn effeithiol, oedd yn effeithiol. Ond graddio'r cysyniad allweddol ydy dweud oedd yn effeithiol iawn o gath ychydig o effaith, ni chafodd y llawer o effaith. Bod chi'n dangos i'r arholwr bod dwi ddim mor syml â effeithiol, ddim yn effeithiol, bod rhai pethau wedi cael effaith enfawr, graddio, so wneud siŵr bod chi'n graddio hynny. Nawn ni edrych ar hynny falle mwy y sesiwn nesaf. Cyfnod hanesyddol, fel ni'n sôn, holl gyfnod os yn bosib, ac yn eitha teg ar draws yr holl cyfnod, bod ddim gorfod y ffocws ar un cyfnod neu un degawd. Yn amlwg, dyw hwnna ddim mor hawdd a dweud, ni byth yn dweud, mae rhaid chi sôn am un peth o 40, un peth o 50, un peth o 60, achos hanes, falle bod lot o bethau wedi digwydd mewn un cyfnod eitha byr a bod chi eisiau cyfleu hynny, ond mae yn bwysig bod chi ddim ond yn ffocysu ar un cyfnod hanesyddol. Mynegu barn, cefnogi'r barn am y graffaethiau ac cyd-destun hanesyddol, ond wedi dweud hynny, ni ddim eisiau chi jyst i gyflwyno gwybodaeth. Ateb cyflawn o'r cychwyn, be bynnag chi'n dweud yn yr cyflwyniad, dyna'r ffocws neu dyna beth chi'n meddwl, mae rhaid chi gadw hwnna i fynd. Hyd yn oed os chi yn nghanol eich arholiad yn newid meddwl, sim ots, mae rhaid bod yr ateb yn gyflawn o'r cychwyn. Barn cytbwys a traethawd dadansoddol, mae hynny'n bwysig. Nid traethawd cyflwyno gwybodaeth, nid traethawd yn dangos i'r arholwr bod chi'n gwybod popeth am Harri'r Seithfed neu popeth am Harri'r Wythfed neu'r NHS, mae rhaid bod yn dadansoddol, mae hwnna mor bwysig. So mae gen i enghraifft fan hyn o gyflwyniad i disgyblion i chi asesu. Now mae hwn yn anodd achos fi'n ymwybodol iawn bod nifer fawr ohonych chi ddim yn astudio cyfnod hanesyddol yma, ond gobeithio jyst trwy edrych ar hyn bod ni'n cael rhyw fath o syniad ynglyn â beth yw gwendidau yr traethawd yma neu'r cyflwyniad yma a sut byddech chi'n mynd ati i wella fe. Nawr mae'n hawdd iawn gallu gwella gwaith rhywun arall, fi wastad yn meddwl. So ewn ni trwy hwn. A newn ni sicrhau bod yn amlwg dyw e ddim na i ddweithio chi beth falle yw'r prif bethau sydd angen gwella o hyn, ond mae croeso i chi nodi yn y chat os oes gyda chi cwestiwn. So air deddf goruchafiaeth Harri'r Seithfed mwyaf dod y cyfnod 1519 i 1603. So unwaith eto, chi angen gallu adnabod y cyfnod yma mwyn gallu ateb y cwestiwn yma. Chi angen gallu gwybod beth yw'r deddf goruchafiaeth mwy na lai. Os ych chi'n eistedd yn arholiad yn meddwl, fi yn gwybod beth yw am, fi ddim cweit yn siŵr, cofiwch bod gyda chi opsiynau yn yr arholiad yma. So mae'r cyflwyniad yn mynd. Yn ystod teyrnasu'r Harri, nath mynd ati i wneud llawer o newidiadau chwyldroadol iawn. So cofiwch i disgybl yw hwn cwbl o flynyddoedd yn ôl. Roedd Harri wedi priodi â Catrin Argan ac roedd eisiau gorffen y briodas am sawl rheswm. Roedd Harri yn credu bod y briodas yn erbyn dymuniad Duw oherwydd roedd angen arno ef etifedd gwrw ac roedd hefyd mewn perthynas â Anne Boleyn. Yn 1534, wnaeth Harri benderfynu torri ffwrdd o'r rhifain oherwydd oedd y pawb yn gwrthod rhoi ysgariad rhwng Harri a Catrin
of arrogant, so maen nhw wedi newid nôl fyna I Saesneg. Okay? Roedd hyn yn ond y dechrau I newidiadau Harry, ac erbyn diwedd 1534 roedd Harry Roethfed wedi torri ffwrdd o bŵer y pab, ac oherwydd y deddf gorchafiaeth roedd hyn yn golygu roedd Harry gyda rheolau llwyr o eglwysi yn Lloegr. Yn bendant cafodd y deddf gorchafiaeth effaith mwyaf ar wleidyddiaeth yn ystod y teyrnasiad Harry, Edward, Mary ac Elizabeth. Okay. Nawr te, na I roi ychydig o eiliadau I chi I ail ddarllen hwn. Cofiwch gwaith rhywun yw hwn. Dyw hwn ddim yn enghraifft o gyflwyniad da, okay, ond mae'n iawn, ond mae nifer o bethau ffyrdd gallu'r gwella y cyflwyniad yma. So na I adael I chi ddarllen unwaith eto'n gogloi. Eto, ni methu gwirio bod chi'n neud hwn adro, ond bysa fe yn buddio chi lot, jyst I sgwennu falle 2 neu 3 peth, bysa chi yn bersonol yn mynd ati I newid ynglyn â'r cyflwyniad yma. So na ychydig o funudau I chi'n gloi. Okay, felly peth cyntaf ni wastad yn neud pam ni'n edrych ar enghraifft o gyflwyniad neu enghraifft o waith rhywun, ydy edrych nôl ar y cwestiwn. So fi'n siŵr bod lot ohonoch chi wedi ffocysu ar yr ateb, ond mae eisiau mynd nôl i'r cwestiwn I wir sicrhau bod chi'n deall y cwestiwn. So yn amlwg y testun ydy deddf gorchafiaeth yn 1534. Yr cysyniad allweddol ydy mwyaf chwyldroadol, a wedyn yn amlwg y cyfnod hanesyddol ydy 1519. Fi'n siŵr bod pawb yn adnabod y dyddiadau hynny os ych chi'n astudio'r cyfnod I 1613. Nawr, be bys ni'n dweud o ran cryfderau yr cyflwyniad yma, maen nhw yn dangos i'r arholwr bod nhw'n deall y cyfnod. Maen nhw'n dangos, falle ddim yn manylder, a falle ddim yn ddwys iawn, ond ar lefel eitha sylfaenol, maen nhw'n dangos bod nhw yn deall beth oedd yn digwydd yn y cyfnod o ran y cyd-destun hanesyddol. Maen nhw'n dangos bod nhw'n gwybod beth oedd y heriad Harry yn gwynebu, a maen nhw yn ymwybodol, so mae'r cwestiwn yma, sori, Wythfed, maen nhw'n fod gweud, Harry Wythfed, bod nhw'n ymwybodol beth oedd heriau Harry Wythfed, a maen nhw'n ymwybodol beth oedd yn digwydd yn ei fywyd yn y cyfnod. Maen nhw'n ymwybodol hefyd, bod, fel maen nhw'n dweud fan hyn, ac oherwydd y deddf gorchafiaeth roedd hyn yn golygu, so maen nhw'n dangos i'r raddau bod nhw'n deall beth yw'r deddf gorchafiaeth. So beth ni'n dweud fan hyn, yn bendant, maen nhw'n dweud ar y diwedd, yn bendant cafodd y deddf gorchafiaeth yr effaith mwyaf ar wleidyddiaeth, ond maen nhw angen ymelaethu ar pethau. So fi'n teimlo yr targedau fel petai, bydde angen dangos dealltwriaeth chydig fwy dwys. Mae hwn yn eitha sylfaenol yn dydy. Okay? Byddwn ni'n dweud bod lot o falle blwyddyn 8 sy'n astudio'r studuriaid gyda ni yn ymwybodol o beth oedd yn digwydd gyda Harry Wythfed fan hyn. Okay? Maen nhw'n ymwybodol bod e'n meddwl bod priodas yn erbyn dymuniad Duw, bod eisiau tifedd grwau. So dwi ddim yn dangos I fi bod hwn yn waith rhywun blwyddyn 12. Okay, fel petai. Mae eisiau dyfnhau eich dealltwriaeth chi o'r cyd-destun hanesyddol. Okay? Bys ni hefyd yn dweud fan hyn, okay? Maen nhw'n rhoi reit ar y diwedd yn bendant cafodd y deddf gorchafiaeth yr effaith mwyaf. I fi, maen nhw jyst wedi aralleirio'r cwestiwn. Okay? Bys ni'n licio fan hyn bod nhw'n dechrau rhoi rhyw fath o blas I fi fel arholwr neu rhywun sy'n darllen y traethawd bod I ba strwythur I ba gyfeiriad maen nhw'n mynd. Okay? So, byddwn ni'n dweud, mae yna lot o bethau sy'n iawn am y cyflwyniad yma. Mae bendant angen mynd ati I aralleirio'r cwestiwn oes, ond dangos eich dealltwriaeth chi o hynny, a byddwn ni'n dweud bod y cyd-destun hanesyddol ychydig yn rhy sylfaenol fan hyn. Okay? Felly, okay, sesiwn nesaf, ni fynd dros lot fwy enghreifftiau fel hyn yn y gobeith byddwn ni'n gallu edrych ar paragraff cyntaf, falle'r paragraff clo ac yn y blaen. Okay? Felly, I symud ymlaen I ad alw,
sorry. I symud ymlaen I adalu yn gyflym, os chi'n gweld bod amser yn dechrau diflannu. Okay? Fel o'n i'n sôn, adalu ydy adolygu. Okay? So cofio adolygu, adeiladu, so adeiladu'r hyn I chi'n gwybod, so ddim jyst cofio rhywbeth o drwytha, gallu adeiladu ar beth oedd y link rhwng gwahanol falle, rhwng Harry a Edward yr enghraifft, neu rhwng gwahanol cyfnodau hanesyddol neu gwahanol digwyddiadau. Dyfynhau dealltwriaeth, a dyna di gwendid y disgybl yma, does dim y dyfnder gyda nhw yn eu gwaith nhw, a edrych ar cysylltiadau hanesyddol. Nawr dyma di'r un peth mae disgyblion, fi wastad yn meddwl yn poeni amdano gyda hanes, achos mae yna gymaint gyda chi I gofio. Okay? Ond trwy adalu, trwy wneud hwn yn gyson, os ych chi'n eistedd lawr pythefnos, beth ni'n gweud, hyd yn mis cyn eich arholiad chi, I trio cofio pethau, dych chi ddim yn mynd I allu adalu nhw yn llwyddiannus. Mae eisiau dechrau adalu nawr, a bod chi'n adeiladu ar yr hyn I chi'n neud. Bys ni'n meddwl lot o'ch athrawon chi yn neud tasgau adalu gyda chi yn y dosbarth. Okay, so pam adalu? Nawr, fi eisiau I chi edrych ar y ddogfen yma. Okay? So yn gyflym iawn, almost all information stored in short-term memory that is not rehearsed is lost within 18 to 30 seconds. Dyna Peterson a Peterson sydd I astudio addysg yn dweud. A mae'n bwysig I gallu pwyso mesur a bod chi'n dod mewn a'r dyfnder yna i'ch gwaith chi. So be fi wedi wneud fan hyn, ydy cwpl o tasgau adalu sydd yn gweddu yr uned yma. Okay? So cwpl o bethau gallwch chi wneud adre. Okay? Fi wedi trio defnyddio Martin Luther King fel rhywbeth o enghraifft eitha generic, achos bod cymryd bod pob un sy'n astudio hanes lefel 1 unwaith eto yn ymwybodol o Martin Luther King, bod e ddim yn rhan o'r hyn I ni'n dysgu. Okay? Felly, jyst enghreiffti chi o hwn, mae croeso chi, pan byddwch chi'n cael mynediad i'r slides yma, bydd y link fan hyn, a byddwch chi'n gallu defnyddio fe. Okay? So, un tasg really hawdd I chi gallu wneud yw tabl fel hyn, chi mynd ati dewis 2 digwyddiad neu 2 unigolyn, a allwch chi wneud yn eich gilydd falle, os oes gyda chi rhywbeth o partner adolygu. Maen nhw'n gorfod dyfalu, neu chi'n gorfod dyfalu, falle allwch chi wneud hwn ar ddydd Gwener a falle llenwi'r tabl ar dydd Llun, so bod yn rhoi bach o amser I chi fynd ati I gofio pethau ac yn y blaen. Chi'n gorfod dyfalu pa un ddath gyntaf, mor syml â hynny, wedyn gwirio, checio pa un ddath gyntaf, a wedyn chi'n gorfod dweud pam oedd yr un cyntaf yna yn bwysig neu'n arwydd y cael neu'n dylanwadol. So, fi wedi rhoi enghraifft I chi fan hyn, llyfryddiaeth Martin Luther King a araith Martin Luther King, mae gen I freuddwyd. So, fi wedi dyfalu to llyfryddiaeth Martin Luther King dath gynta, o na, fi wedi gwirio yr araith dath gynta yn amlwg, achos bys wedi marw, so bys wedi methu areithio. A wedyn fi wedi dweud pam bod llyfryddiaeth Martin Luther King, neu pa un oedd mwyaf pwysig. So, fi'n dweud to llyfryddiaeth Martin Luther King oedd mwyaf pwysig mas o'r ddau yma, achos nath ysbrydoli nifer o Africanwyr Americanaidd I barhau protestio, gwelwyd gyfnod o brotestiadau treisgar, a wedyn cyfryngau rhyngwladol yn beirniadu llywodraeth y UDA. Okay? So mae hwn yn dechrau rhoi pethau yn ei le ar gyfer uned 1. So yn yr un modd, fi wedi gwneud rhai ar gyfer yr uned tuduriaid. Os ych chi'n astudio uned arall, mae croeso chi fynd ati I wneud ffail, make a copy a newid hwn I gweddi beth ych chi'n wneud. Un arall really handi I chi ar gyfer adolygu ydy sgwennu datganiad. Mae angen wneud hwn yn par, neu falle gofyn I rhywun adre I wneud. Sgwennu datganiad, gwirio os mae'n gywyn yn anghywir, fi'n dieddol o roi pob un yn anghywir, a wedyn bod chi angen naill mynd ati adolygu, neu os ych chi'n gwybod bod chi'n mynd ati I roi datganiad cywir wedyn. So fi wedi dweud, roedd Martin Luther King yn annog protestwyr I ymgyrchu gan ddefnyddio trais, ni'n gwybod bod hwn yn anghywir, a wedyn fi'n mynd ati I wirio hon. So fi'n gweud, Martin Luther King yn annog protestwyr I ymgyrchu yn di-drais oherwydd y teimlau bysau'r gymuned ac yn y blaen, a fi'n mynd ati I wirio hwnna. So, cyfieithwyd y Beibl i'r Gymraeg gan William Morgan yn 1588, chi'n gwirio os mae'n gywir neu beidio ac yn rhoi'r datganiad cywir, i'r ffaith cywir, a cyflwynodd Elizabeth Deddf unffurfiaeth yn 1550, so chi'n mynd ati I wirio os mae'n gywir ac yn rhoi'r ateb cywir. Ac wedyn yn ola, mae'n iawn, Mr Rumble, mae amser. Chi'n gofyn I fi roi 5 munud o rybydd I chi, so chi 4 munud I fod yn union, a mae yna cwestiwn hefyd, so... Ie, ti eisiau beth yw'r cwestiwn? Cwestiwn dod trwyddo am cysyniad allweddol. Os ti'n hapus I fynd nôl I hwnna? Ie, dim problem, na fynd nôl i'r... Y cwestiwn yw, beth yw'r peth pwysicaf wrth drafod cysyniad allweddol? Byswn i'n dweud bod chi'n deall y cysyniad allweddol, okay? So o ran
pam ych chi'n trafod, mae pob cysyniad allweddol yn wahanol yn amlwg, so ni'n ni nôl i'r rhestr yma o cysyniadau allweddol neu geirfa posib, a bod chi'n dangos, fi'n meddwl weithiau mae disgyblion jyst yn gweld y gair pwysig a maen nhw jyst yn mynd ati ateb hynny, bod chi wir yn deall pwysigrwydd, pam oedd yn bwysig, pa effaith bydde fe wedi cael, pa newid, bod chi'n dangos i'r arholwr, fi'n deall bod cyfieithu'r Beibl wedi newid bywydau pobl, a chi'n esbonio hynny. Fi'n deall bod yr NHS wedi cael effaith enfawr ar fywydau pobl, a chi'n esbonio hynny. Okay? Bod e ddim jyst yn tic o fi wedi cynnwys y cysyniad allweddol, bod chi wir yn dangos i'r arholwr, chwyldroadol, revolutionary. Okay? Falle bod pethau i ni nawr ddim yn teimlo'n revolutionary bod Beibl wedi cael ei gyfieithu'r Gymraeg, ond yn y cyfnod hynny, bydde wedi newid bywydau pobl, bydde wedi newid y ffordd o pobl yn gallu addoli a gallu trafod crefydd ac yn y blaen. So bod chi wir yn dangos i'r arholwr, fi wir yn deall ystyr y cysyniad allweddol. Byswn i'n dweud, fel arfer, mae cysyniad allweddol wedi cyfieithu'r Saesneg hefyd, a wrth gwrs mae gyda chi'r gallu a'r hawl i ofyn am papur Saesneg, os chi'n licio'r cwestiwn ddim cweit yn deall, ddim cweit yn cael y grasp yna ar y cysyniad allweddol. Felly, nid falle o ran beth yw'r peth bwysicau i drafod, ond bod chi'n dangos, bod chi wir yn dangos, bod chi'n deall beth yw dylanwad, beth yw carreg filltir, beth yw trobwynt, be mae'r holl bethau yma'n ei olygu. A os ych chi ddim, nawr eich cyfle chi ofyn i'r athrawon i falle roi'n greifftio i chi o sut bydden nhw'n defnyddio y geirfa yma mewn brawddegau yn cyd-destun yr arholiad. Okay, so falle nid yn union beth sydd angen i chi sôn am, ond bod chi wir yn deall y cysyniad allweddol a bod chi'n graddio hynny, bod chi'n dangos, mae hwn yn bwysig iawn, mae'n wir wedi newid bywydau pobl, ond eto ar yr un modd, bod chi'n gallu gweud, wel nad yw ddim mor bwysig yn yr enghraifft yma, bod chi'n pwyso mesur, dyna di pwyso mesur. Okay? Os yna unrhyw gwestiynau eraill? Na? Okay. Hyd y gwelai, dyna diwedd y sesiwn, mae'n 6 o'r gloch. Felly, yn amlwg gewch chi gopi o'r cyflwyniad yma ar Google Sites. Okay, felly, jyst dim angen i chi i nodi'r nodiadau lawr. Okay, diolch i chi am ymuno.